Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, moga-moga ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Ngèrèng èolangna polè. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha. Apabila seorang penceramah sudah mulai naik ke atas mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, tolong perhatikan, hènga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè. Kalau di atas bicara, di bawah juga berbicara, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini. Rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. Èngghi, Pak, ghi? Kaulâ ampon 5 arè bâdâ neng è Madhurâ. Sebelum saya di Madura, kaulâ bâdâ Pontianak 8 arè. Dari Singkawang sampai ke Sanggau, Entikong, perbatasan Indonesia Malaysia. Ta' molè ka Bândâbâsa, langsung ya ka Madhurâ. Jadi kaulâ 12 hari tinggalkan pesantren. Kaulâ 12 arè adina lembaga pendidikan. Sè kanèser kaulâ, Pak, ghulâ dina ma' nyaèna 12 arè pon. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia WA, "Kak, posisi di mana?" Saya menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Tapi malam mangkèn ghulâ langsung Palèman, Pak. Malam ini saya langsung. Sè kèran ghulâ, ghulâ ma' èsebut terakhir. Jhâ' Kè Osman Yunus rè Sorbhâjâ. Engko' Bândâbâsa, Pak. Engko' bânnè dâteng dhi-budhi, dâ'-adâ', kèng soro istirahat kadâ' ghulâ masjid. Apa? Bâdâ apa ma' èpangongsi ka dâ' enna' jhâ' ghulâ pèkkèr. Alhamdulillah, pon tapangghi, ghi. Marè du'um la jhâjhân, marè. Saya ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè ka'emma sè ghulâ ghellâ' ghi. Sè nèka èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Singkat bisaos, pernah suatu ketika Kanjeng Nabi ètanya'aghi bân sahabat. Napa pertanyaan sahabat ka Kanjeng Nabi? "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Jawaban Kanjeng Nabi, Miskin. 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 Rajulan laisa lahu imra'atun. Orèng lakè' sè palèng miskin. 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 Coba kan, èulang tello kalè bân Kanjeng Nabi. Kalau lafaz Arab diulang tiga kali, itu menunjukkan litaukid, artèna orèng lakè' rè cè' miskinna ongghu. Sapa orèng lakè' sè palèng miskin? Rajulun laisa lahu imra'atun. Iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya orèng sè palèng miskin. Maaf lagi. Parajâin bengkona, pabânnya'in ghudhângnga, pabânnya'in mobilla, tapè ta' andi' binè, miskin, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kenapa? Agellu' knalpot dâ' bân arè. Sabhâligghâ dâ' remma, Ghustè? Kanjeng Nabi melanjutkan pertanyaannya dan menjawab, "Miskinatun, miskinatun, miskinah, imra'atun laisat laha rajulun." Dâ' iyâ kèya orèng binè' palèng miskin. Miskin, orèng binè' jârèya miskin. Imra'atun laisat laha rajulun. Iyâ rèya rèng binè' sè ta' andi' lakè. Dia adalah manusia sè patot èkanèserrè, Pak. Palèng miskin. Maaf, ghi, dinah jhâ' nga'-lènga'an, ngabâs ghulâ bhâi. Pon. Seperti misalnya Mustafa Ali dengan Anisa Bahar. Anisa Bahar Madhurâ. Oh, cako' mè' Anisa Bahar sè anyanyi rowa, bânnè, bânnè. Mon misalla Mustafa teppa'an ghi' ngodâ, termasuk manusia yang sangat mencintai alam. Mustafa ghi' ta' akabin segghut naè' ka ghunong. Mustafa ghi' ta' akabin segghut mancèng ka songay, segghut entar ka tasè', otabâ segghut entar ka pematang persawahan. Tapè mon la andi' binè, Mustafa Ali la andi' Anisa Bahar, untuk apa entar ka tasè' polè? Untuk apa entar ka songay polè? Untuk apa entar ka ghunong polè mon la andi' binè? Karena sebenarnya pada tubuh perempuan Allah telah lengkap menciptakan segalanya. Nong-ghunongnga bâdâ. Untuk apa? Songayya bâdâ nè'-binè' rè. Lengkap bân bu-rombuna dâlem bârâ bâdâ. Bah. Kanjeng Nabi kan adhâbu, "Ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Tegas tuh Nabi itu. Dunia itu penuh keindahan. Allah menciptakan gunung indah, Allah menciptakan sungai indah, Allah menciptakan lautan indah. Tapi tegas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa khairu mata'iha," sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan. Songay indah, songay lebur, tapè mon bâdâ orèng binè' mandi'è songay, orèng ta' kèra ngabâs songay, pastè ngabâs iyâ sè mandi'è songay rèya. Kenapa? Karena keindahan sungai jauh daripada keindahan perempuan. Mangkana bu'-ebhu' mon mandi jhâ' bân-sroban è songay. Bânnya' rèng mancèng rowa. Karena tubuh perempuan itu memang menggoda. Punggung perempuan itu menggoda. Apalagi di depan punggung menggoncang alam semesta. Bah, rèng binè' rè pacellakar keindahan, Pak. Mangkana orèng mon ta' andi' binè, èangghep palèng malarat. Kenapa? Karena perempuan itu adalah elastik, fleksibel. Can ghulâ ghellâ', Din. Ngèrèng-ngèrèng, Kèyaè. Ma'assalamah. Bidu'ai wa du'ai kullu. Nèka Kèyaè Ahmad Yunus pon bubar kadâ'. Engko' Dâ' bhâreng dhâggi' molè rè. Sè laèn ya itu Umin la berkat. Engko' dâ' sakalè neng. Terros, terros, Pak Gi. Terros, Gi. Pon. Can ghulâ ghellâ'. Dina makè la bânnya' mobil. Dina la makè bânnya' ghudhâng. Dina makè la bânnya' sabâ'. Tapè ta' andi' binè, mèskèn. Sè tèbhâlik, Pa'. Makè orèng ta' andi' mobil, makè orèng la ta' andi' sepèda, ta' andi' sabâ', tapè la andi' binè, soghi la. Arapa? Karna rèng binè' nèka elastis, sèttong sa'at bisa èghâbây dâ'-sepèdaan, èghâbây bil-mobilan, èghâbây ghâl-tegghâlan, è nangghâlâ bân arè bisa rèya. Arèya rèng binè' soghi. Mangkana dâ' remma carana orèng mon la akabin èangghep soghi, karena laki-laki pasti akan membutuhkan kehidupan perempuan. Begitu sebaliknya, perempuan pasti akan membutuhkan kehadiran seorang laki-laki. Bhender napa bhunten? Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' senneng ka rèng binè', itu wajar, itu normal. Alhamdulillah. Jhâ' ghighiri. Mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè'. Sèttong sa'at ana' kaulâ la omor saghâmi' sè lakè', pas ngoca', "Bâ, abdhina terro ka ana'na Kèyaè anu, Bâ." Sanèka ka ghulâ. Sapa, Na'? Pangasuh Pondok Pesantren Al Hasan Panti Serut. Ghellu' bângèr dhâk-dhâk, alhamdulillah, Na'. Bârâs, bâ, Na', bârâs, bârâs. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' lakè' senneng ka rèng binè', bârâs. Otabâ bâdâ orèng binè' pas terro ka rèng lakè', bârâs. Sè ta' bârâs, mon bâdâ rèng lakè' ta' endâ' èpabâkalè. Sampè' omor 30 ta' endâ' èpakabin, lakona neng kandhângnga sapè malolo. Sot-ngosot montengnga sapè. Ajâriyâ ada kelainan seks. Harus dibawa ke psikiater. Bâdâ apa tang ana' ma' ta' endâ' èpajhudhu? Otabâ bâdâ rèng lakè' senneng padâ lakè'en. Ini namanya kaum homo. Di masa Nabi Lut sudah terjadi. Di Indonesia juga ada mangkèn. Kemarin ada penangkapan pesta seks sesama jenis, kaum homo. Dhâddhi lakè' padâ lakè', ta' ollè. Binè' padâ binè', namanya lesbi. Di mana ada komunitas sesama perempuan, arè dhâng-kadhâng dhâddhi padâ binè'en. Can ghulâ pèkkèran dâ' remma karebbhâ. Mon binè' padâ binè', coba bayangaghi. Kan sot-kalosotan, deh. Tadâ' serrangan sè sèpa' rè, Bâ. Otabâ lakè' padâ lakè' arè mon sempalan kakabbhi dhâggi'. Dhâddhi lakè' binè' rè jhât la pasangan dâri Allah. Dhâddhi mon bâdâ rèng lakè' pas terro ka rèng binè', la alhamdulillah. Carana dâ' remma, ada aturan dalam Islam, mon bâ'na terro ka rèng binè', khitbah, lamar dulu. Jhâ' langsung sampar di tempat. Iyâ, mon ajâm terro è dimma èojâ, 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 sèlep lengngen sè. Nongngep èsakè, Bâ. Ajâriyâ mon kèbân. Tapi kita manusia punya aturan, punya akhlak. Èngghi napa bhunten? Lamar, gentle jadi laki-laki. Lamar kadâ', mon la èbâghi, tentukan tanggal perkawinannya. Nga' rèya. Sala akabin, onjhâng tatangghâ. Kaangghuy napa, Kèyaè? Adu'aaghina. Saudara Mustafa Ali, dâr kencengnga alako. Arè kan èonjhâng è kèyaè kabbhi nyo'on ngemmès du'ana, dâr kencengnga alako. Mon ghun pèra' merri, ya sapa ta' tao? Lakona rèya sè berrâ', Pak. Dimma Mustafa Ali? Dimma Mustafa Ali? Mon arèya kan pemain lama rè la. Coba abâs pon pemain lama. Rèng-mèrèng songko'na la. Mon ghi' ngodâ, Pak. Mon ghi' pemain baru, agresif. Ke mana bola pergi dikejar. Ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, nyapsap ka gawang èlonca'è mon ghi' anyar. Beda dengan pemain lama. Mon pemain lama, lo'-lo' la. Ta' patè nabâng ka bal la. Ta' kèra èghlindhingngaghi bal, jhâ' ta' èdu'-tandu' rè dhâng-adhâng. Sampè' bal rèng-cerrèngan, "Ya Allah, molè ko' mon ta' ètandu' sakalè nga' rèya." Mangkana dâ' remma carana, ayo du'aaghi Mustafa. Èdu'aaghi napa, Kèyaè? Pertama, moghâ-moghâ Mustafa èparèngana ghâmpang rajhekkè. Karna tanggung jawab rèng lakè' rè ta' padâ. Orèng lakè' mon la akabin, tanggung jawab ka sè binè' apa? Pertama, an yat'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Kewajiban memberikan minum, kewajiban menjamin kesehatan tanggung jawab laki-laki. Dhâddhi berrâ' rèng lakè' rè. La jhâ' sakènga bâdâ bu'-èbu' akabin pas ta' atana', ta' sala. Bâdâ remma, Bah, mon ta' atana'? Iyâ, monduwâghi sè binè'. Karna kawâjibhânna rèng lakè' makanè rèng binè'. Ta' bisa mondu', bawa ke kota, pilih restoran mana yang kamu suka. Gitu loh, laki-laki. Tanggung jawab rèng binè' sèttong, coma kapan dibutuhkan pelayanannya dengan seorang suami, wajib dia open house 24 jam. Dâ' iyâ carana. Kèyaè ènom mangghulâ ghânèka mangghulâ. Oke, alhamdulillah. Dhâddhi kerja rèng lakè'. Ghulâ ka ma' nyaèna nga' nèka. Sejak dulu saya kawin sampai sekarang tak pernah ghulâ marènta ma' nyaèna atana', tak pernah. Kan itu kewajiban saya. Kecuali ma' nyaèna rida atana' dhibi' tanpa saya perintah, ndak ada masalah. Ghulâ ta' pernah nyoro aghâbây kopi ka ma' nyaèna nèka. Kecuali ma' nyaèna rida aghâbâyyaghi kopi ghulâ, silahkan. Kenapa? Karena itu bukan tanggung jawab istri saya. Dhâddhi sampè' mangkèn ma' nyaèna pagghun ngodâ. 26 taon akabin, ta' èpaberrâ' pèkkèr, ta' èpatana' bân ghulâ. Arapa ma' ta' atana'? Berkat ro bân malem. Makanya Kanjeng Nabi kan selalu mencontohkan kepada umatnya. Kanjeng Nabi nè mon ngolok rajina selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Coba bayangkan. "Ya Fuadi, wahai belahan jiwaku." Ngalem Kanjeng Nabi ka rajina. Kenapa? Kanjeng Nabi paham kalau sosok perempuan adalah makhluk yang senang disanjung, senang diperhatikan, dan senang dimanja. Ya, rèng binè', jâ. Kanjeng Nabi paham itu. "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Mangkana torè nèka, kan biyân ommat Kanjeng Nabi rè. Dhâ-nèndhâ Kanjeng Nabi, terutama sè po-seppo rèya. Pabhâghus mon ngolok nyaè. Pola mè' teppa'na ngocèk sambel è dâpor. Jhâi ngoca' pamapan kata-katana, "Sayang," dâ'. Mon ta' alonca' nyaè bân cèk-kocèk jhâ' ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" Kobâsana. Otabâ Mustafa Ali, bâ, ngoca' ka sè binè' Anisa Bahar, "Wahai Dinda." Apa ca'na Anisa Bahar? "Apa sih, Kanda?" Apa ca'na tatangghâna? "Ya Allah, bâdâ Angling Dharma masih mabârâ' rè." Dâ' iyâ pamapan. Coba baca di Haikal Hayatu Muhammad, The Bible Muhammad. Pernah suatu ketika Sayyidah Khadijah ngènom. Belum selesai minuman diminum, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya Humairah, tolong jangan kau habiskan minuman itu. Hènga' jhâ' abi'." Takerjhât, "Fi muskilah, ya Rasulullah. Apakah minuman yang saya minum ada masalah, Rasul?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Tidak. Satèya engko' ghun pèra' terro ngènoma sisa apa yang kamu minum." Bayangkan, Kanjeng Nabi manusia pilihan. Kanjeng Nabi adalah manusia Mustafa yang begitu bagus akhlaknya. Ta' bâji' ngala' rè-karèna rajina. Takerjhât sè dâ-kodâ, dhu Ghustè. Abdhina tersanjung, Ghustè. Tapi kalau boleh, izinkan kami buatkan minuman yang baru untuk Rasulullah. Apa? Can Kanjeng Nabi, "Berikan saja. Bagi bhâi, Khadijah. Kali ini saya cuma ingin minum satu gelas dengan kamu." Istri mana yang tidak bangga? Èbâghi gelas dengan Sayyidah Khadijah. Sella èbâghi, ta' langsung èènom bân Kanjeng Nabi. Èlèkser gelas, èpoter. Dilihat-lihat di mana Sayyidah Khadijah meletakkan bibirnya. Di situ Rasulullah menempatkan bibirnya pula di bekas bibir istrinya. Dhâddhi èlèkser. È ka'dimma Sayyidah Khadijah meletakkan bibirnya, pas èpanalpè' bân Kanjeng Nabi di bekas bibir istrinya sebagai bukti cinta Rasul kepada istri tercintanya. Lebur ta' lebur? Mangkana sakalè-kalè mon jhât kaulâ bân sampèyan ommat Kanjeng Nabi, ayo radhâni dhâ' makè sakalèyan. Terutama sè po-seppo rè. Mon bâdâ nyai ngènom, jhâi ngoca', "Nyi, tolong jangan kau habiskan minuman itu." Takerjhât nyai, "Bâdâ apa, Ji?" "Aku akan minum sisa apa yang kamu minum." Pas nèkèt bingkèng nyai. Bhuruna bân ngala' tang rè-karè. Èbâghi bân nyai. Èlèkser kèya bân jhâi. Èpoter kèya. Persis nèndhâ Kanjeng Nabi. Di mana nyai meletakkan bibirnya, di situ jhâi menempatkan bibirnya pula. Di bekas bibir nyai sè ngènom ghellâ'. Marè ngènom jhâi, nongngep ka lèngngèr jhâi, Pa'. Arapa? Nyai marè amina ta' la-bâlâ. Tello arè maso' puskesmas jhâi. Kapora tanoro' ka colo'. Para' èkabhârraghi Covid dâlem nga' dâlem. Mangkana bu-ibu harus cantik. Anisa Bahar, tolong dengar, Na', dengar. Orèng binè' rè kodhu raddhin. Oh, ini Anisa Bahar. Masya Allah. Adhu dimma Mustafa Ali? Oh, lihat saya, Na'. Ceramah saya kepada kamu lah, khususnya Anisa Bahar. Itu cantik amat luar biasa. Pertahankan cantiknya, Na'. Èbâghi ka bâ'na, Ji. Jârèya karna mattowana yakin kalau Mustafa Ali adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Mon ta' kèng karna yakin, billahi ta' èbâghi. Bhender, bhunten? Ghulâ andi' ana' binè' kèya. Dinah makè la kèyaè keramat, pengusaha, soghi, berpangkat jabatan, mon carana mènta ta' bhâghus, ta' bhender, wallah ètolak. Kenapa? Harga diri yang tidak bisa dibeli. Ghi napa bhunten? Mon la yakin, tarèma, Mas. Bâ'na Mustafa Ali ètarèma. Berarti eppa'na la yakin Mustafa Ali adalah laki-laki yang bisa membawa Anisa Bahar dunia akhirat. Èbâghi, Mas. Mangkana mon teppa'na èbâghi din-raddhin ngajhi, pertahanaghi raddhinna, Na'. Dhâ'ârna jâgâ, dâ' iyâ rowa. Dhâddhi ollè 2 taon akabin pas jân raddhin Anisa Bahar. Ollè 2 taon pas jân ghâghâ', èdhekdhek bân mattowana, Pa'. Muhammad Ali, kaso'on, Cong. Anisa Bahar jân raddhin èkabin bân bâ'na. Berarti bân open. Ya, mon ghâghâ'. Tapè enga' pas ollè 6 bulân. Anisa Bahar pas ghewar ajhâlân. Pas ta' patè sèpa', bu-terobbu ajhâlân. Entar ka bengkona, takerjhât mattowana, Pa'. Èolok Muhammad Ali Mustafa, "Na', Cong. Bâdâ ponapa kèto? Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Pola èdhu'-karodhu' malolo bân bâ'na. Pas ta' èyettap sakalè." Sala. Mangkana dâ' remma carana, pamapan dhâ'ârna jiyâ sè binè'. Engko' ma' nyaèna la 26 taon akabin. Para' andi' akompoy la, coba bân ka bengko. Persis na'-kana' SMA ghi' ma' nyaèna. Arapa ma' pagghun ngodâ? Iyâ nga' jârèya, makanan penuh gizi. Ghu-lagghu rawon. Siang soto, malem lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol, enter-ter bâdâ 4 taon. Amènnya' bughi kè ma' nyaèna sampè' satèya. Dâ' remma sè raddhinna. Mon bân arè èter-ter kalop-kolop malolo. Ghu-lagghu dun labu. Sèyang toroy maronggi. Lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ. Iyâ odi' sè binè', kèng coma perkembanganna ropa lempona bu-kalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', toroy marèrè, Ka', dhi. Dâ' remma, paraddhin nè'-binè', opènè, Na'. Ingat, kecantikan itu butuh biaya. Glowing. Abbâ. Mon nè'-binè' ta' èbiayaè, Na', iyâ ta' raddhin, jâ. Masya Allah, pèpèr bisa ngènyèr mon beddhâ'ân mapan, Cong. Engko' mon ka Malaysia, mestè mampir ka Menara Kembar, ta' gung-tanggung. Ko' mellè beddhâ'ân ma' nyaèn kemarin 870 ringgit. Sekitar 4 juta 500-an. Beddhâ', jiyâ. Iyâ, ghemmet ollèna konjhângan ko' èkabelli beddhâ' malolo, jiyâ. Demi kecantikan seorang istri. Laèn mon beddhâ' sè mapan, Pa'. Èangghuy sakalèyan ro' omah bisa bertahan 5 arè, 6 arè. Makè la ngala' wudhu, mandi, ro'om bân dhing-jeddhing, Pa'. Arè bhâghus beddhâ' rè. Ta' padâ bân beddhâ' palèkkèran biyasa. 2.000 ollè, Pa', bundu. Ngala' lèpèr campor aèng, Pa'. Pas èkorap ka mowana. Salamella' karètè' potèna matana malolo. Duwila sè raddhinna sè binè'. Padahal rèng binè', dhâbuna Sayyidina Ali, "Karroyahin, bagaikan bunga-bunga." Jadi, kalau bicara perempuan, identik dengan kecantikan. Orèng binè' rè cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itulah perempuan. Dhâddhi kodhu ro'om. Bibir jiyâ pamèra mon ka sè lakè'. Sè ka sè lakè' takerjhât ngabâr bibir sè binè'. Kuh, ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mola bibir kok jhâ' buah naga, kan la para' èkombi'â berarti. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè, è dâpor, Ka', èentarè bân sè lakè'. Ya Allah, mènga' butomang bibir rè, Lè'. Sapa sè ngèccoba butomang? Mangkana nè'-binè' rè harus paham suami. Mon kèra-kèra nè'-binè' rè kodhu harum. Mangkana mon apolong bân sè lakè', semprot kabbhina. Kira-kira mana yang akan dicium? Coba semprot. Ghi parfum. Karena karakter rèng lakè' ta' padâ, jâ. Bâdâ orèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè sè binè' èciom lè'èrra, tèghâr ngop-nongngep ka ku-bângku sè binè'. Berarti teppa' ka lakè, pemburu leher. Iyâ, lè'èrra semprot. Bâdâ kè' lakè ta' endâ' ka lè'èr sakalè, mè' bâdâ sèddhing lè'èr sè binè', nyorsor ka kalèncapna malolo bân malem. Bâgi nga' weng-ghuweng rowa sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Bagi perempuan yang tidak paham karakter, ya semprot kabbhina. Monteng, semprot. Sabâb rèng lakè' mon kadhung ngamok, ta' jelas, Pa', è dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Èsot-kosot montengnga, ya Allah, ma' jân lempo bân lè'. Can sè binè' tabâli', Ka', jhi monteng sè bâ'ân. Tabu', tabu', semprot, mè' kennèng ciom bân sè lakè'. Kan rèng lakè' kadhung nyèyom, jhi, bu. Bâbâna tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Dhâddhi lè'èr semprot, kalèncapan semprot, mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Tapè mon èparfumin pendhânan. Sè lakè' dâteng alako, sè binè' tangèdhâ, pas èciom bân sè lakè', anteng mon la èparfumin. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, strawberry. Nongngep ka monteng èciom bu nangka. Suami mana yang nggak suka? Èciom tabu'en, bu durin. Sih. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, padâ pa' kajâ. Arapa èkaloppaèn ta' èparfumin. Dâ' iyâ, arapa mapan. Arè jhâ' dhâng-kadhâng nè'-binè' ta' dâ' iyâ. Mon entar ka Sorbhâjâ, entar ka Lippo Plaza, Galaxy Mall, ka Tunjungan Plaza, wah, adhân-dhândhân. Atau ada resepsi tetangga. Bâdâ parlon tatangghâ, apolè bâ ngonjhâng Adela, Monata. Kalambhi-kalambhi sè bhâghus èangghuy. Parfum èangghuy, lipstik èangghuy. Akhèrra sè tao ka din-raddhinna tatangghâna. Bâdâ napa bhunten? Tapè sè la molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Sè la bân sè lakè', iyâ bhender batik. Kèng la dâ' ghâmbhâr rowa ghi' èsa'-paksa'aghi. Mon kalowar, kotang sè ra-ghârâ rowa sè èangghuy. Sè la bân è adâ'na sè lakè', kotang sè la èkomitè'è rowa èsa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna rè lalè'. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor." Sampè' sè lakè' buru, "Ya Allah, tsunami, tsunami marèna rè." Mon kalowar aparfuman, bânnya' ta' bânnya'? Mon entar ka parlon tatangghâ aparfuman, bâdâ napa bhunten? Tapè sè la tèdung bân sè lakè', bu'-èbu', rèmason sè èkorappaghi ka bâdân. Bâdâ napa bhunten? Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ ka'dinto." Orèng la kalènger rowa ghi' ngoca' cap ellang. Ta' mon teppa' ka èlong ngedhep-kedhebbhân. Mon teppa' ka salem sarong jiyâ ta' pas paè-kepayan samalla bhenteng. Game over, pas ta' dhâddhi carok rè, Pak. Yu, paraddhin ghi, yu. Mon rèk-kerrèk pakè hand body lotion. Mon rèk-kerrèk pakè minyak zaitun, sè ro'om rowa, yu. Nyak gas sè totta' è por-dâpor. Orèng la sèpa' bân kompor rowa ghi' ètotta'. Iyâ noro' bân bu-sombuna kalowar. Pas èkerrèk pokangnga bugghi. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, maènga' sè tompaèn pom bensin satèya kolè'." Dhu bilâ sè andi' ana' cerdas. Ingat, lo, Anisa Bahar, Mustafa Ali, bâ'en, Cong, mon terro andi' ana' sè cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ cè' terrona, na'. Padâ akarep. Jiyâ ta' osa duwâ jiyâ, Pak. Cerdas. Sè binè' jhâ' terro, sè lakè' jhâ' terro. Pastikan anaknya akan ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Jiyâ ollèna padâ akarep, jiyâ. Hindarèn mon ta' patè terro, Cong, yâ. Ta' ghun pèra' ka Mustafa Ali kok, yâ, polè sè po-seppo rèya. Dhâddhi mon ta' patè terro, jhâ' sa'-paksa'aghi, ta' bhâghus, Pak. Sè lakè' terro, sè binè' paya. "Lè', dâremma, Lè'? Cè' terrona ko' satèya, Lè'." Pas sè binè' ngoca', "Saporana, Ka', ko' marè sassa cè' payana." Pas ghi' èrangka'è bân sè lakè', "Mara la, Lè', sakejjhâ' bhâi." Aro mon sa'-paksa'aghi, lo'-lo' ro pahanan, do. Iyâ, bâlâ ta' bisa jhâ' ros-terrossaghi. Otabâ sè lakè' sè paya. Buru alako ka tasè', buru alako ka tegghâl ghi' aghentang neng è amper. Pas èentarè bân sè binè' èding-duding, "Bârâmpa arè, Ka', bân pamaloppa ka engko', Ka'." Pas èding-duding ghi' aghentang, ro. Pas ètegghu' tanang, pas èkatoju'i sè lakè', la wat-towadhân sè lakè'. "Ya Allah, palang, potong, Lè', potong, mon ngarè ko' bâli'." La jârèya mon sè apaksa'aghi, ana' ènji lènglang, Pak, mon enga' jârèya. Iyâ bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor dhâggi' ana' jârèya. Apa polè padâ ta' akarep bân ollè jân-ojân ghu-lagghu rowa. La padâ ta' nemmo lako. Entara ka tegghâl lesso. Entara ka tasè' lesso, entara ka pasar la lesso, ma' ngennalè binè pang-tapangan è dâpor, pas èghu'-ghangghu'. Bânnè ollè terro, bânnè ollè ta' nemmo lako. Jârèya mon ros-terrossaghi pas dhâddhi ana', war-kalowarna dhu katondhuwân, Pak. È pasakola, ajhâilân è bangku, Pak. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo, aro ollè enjât ta' manjât berarti rèng towana. Mangkana dâ' remma sè mapan, ayo rèng lakè' rè jhâmona pamapan. Herbal. Khusus Mustafa Ali, èberri'na cara engko'. Bâ'en arè jhâmon rèng Jhâbâna. Nyarè ghedhâng mosèng, bân. Mon can rèng dinna' rè, ghâddhâng apa, yâ? Sè mèra bungkol ghâddhung rowa. Aro bisa èkajhâmona. Sè massa', yâ. Kala' sèttong dhuri ghuy laddhing tengnga, dres ghuy laddhing mentang, bas. Sè la mentang siapkan maddhu aslina. Sèlènè maddhu è tengnga'anna ghâddhâng sè la mentang, totop, bât-bât bân dâun ghâddhângnga, towapa. Si ma' cè' serius, cuman ngabâs ngat. Arè ko' bâta bân ahli, pas sè laèn, so. Èolangna polè, mè' sala. Ayo, abâs, abâs. Ghâddhâng mosèng, dhuri è tengnga, sè la mentang, sèbâ' maksodda, ghuy laddhing srat, sè la mentang, berri' maddhu asli. Totop, èbât-bât bân dâunna, tako' mè' aghili maddhuna, towapa. Ndak osa sampè' 5 mennit, 4 mennit, massa' rowa la. Bukka', bah, towapan. Carana, bukka' kolè'en kakan ghâddhâng sè la bâdâ maddhuna jârèya. Saarè sèttong, sè lakè' sèttong, sè binè' sèttong. Kotèka'anna, Pa', nèka kodhu sampè' 5 arè. Kalagguna dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Bâr-sabbhâr kadâ'. Mon ta' sampè' lèma' ta' bisa. Dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Sampè' 5 arè, malam keenam, coba sampèyan apolong, Pa'. Buktikan bedanya pria punya selera. Santa'an bân gagak hitam mon jârèya, Pa'. Ghulâ, santrè ghulâ, nyamana Sodik. Akabin bân Malihah nèka orèng Kalibaru, Banyuwangi. Ollè 3 taon, Malihah nèka nangès. Entar ka compo' ka ma' nyaèna santrè ghulâ. "Ma' nyaè, matorraghi ka kèyaè, wallahi abdhina ridha èpèsa." "Boh, arapa ma' apèsa?" "Sodik ta' lalakè', ma' nyaè." "Boh, ta' lalakè' dâ' remma? Ma' tèghâr 3 taon bân." Malem partama ngala'. Apolong. Tapè marè nèka 6 bulân ghi' sè apolonga polè. Bertahan abdhina. Ollè 3 taon nèka pas sataon bhenteng, ma' nyaè, ta' apolong. Abdhina merasa terhina sebagai perempuan. Bâ, apa lakona Sodik ghulâ ngoca'? Neng è masjid abirid ngajhi, molè ngakan ka masjid polè. Ghulâ ngoca' ka keamanan bengko, "Entarèn Sodik. Mon teppa'na birid, jlapèng, pèkol, pentèngngaghi engko' neng na' Sodik rèya. Ma' sè binè' tèghâr buru ka dâ' enna'." Mangkana èentarèn. "Dâ' remma, Dik, ma' tèghâr nga' rèya." Neng-neng Sodik. Ah, bân ghulâ èberri' ghâddhâng mosèng ghânèka, kèng ta' la-bâlâ. Dhuri, berri' maddhu, towap, bâdâ 11 bighi' ngan, sabâ' ka pèrèng bân ghulâ. Ta' èberri' mènom. "Kakan, Dik, kakan." Orèng la ghighiri santrè ghulâ. Ambi' ghânem-nem saarè, Pa'. Kalagguna èberri' polè. Ollè 6 arè Sodik molè. Ollè sabulân Malihah dâteng. Dâ' remma Malihah? Tolos apèsa bân. Ghulâ ngoca' nganèka, pas aghellâ'ân Malihah. Èparèngè ponapa kèyaè Sodik? Padâ, arapa? Enga' bârâkkaè Sodik mangkèn kèyaè, bâ. Enga' bârâkkaè dârâ, merrè malolo, kè. Marè mellè ngetter, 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 soko'en merrè polè. Wuh, merrè ghâddhâng mosèng rè la jhâ' ghulâ pèghel. Ya, sè po-seppo ngabâssaghi, ah, masih nyoba'aghi ko' san-bisan enga' bârâkkaè rè. Enga' Mustafa Ali, pasemangat, Na'. Dhâddhi orèng binè' segghut èkompolèn, arè senneng èstona. Kèng ta' mungkin rèng binè' rè mènta kadâ', ta' mungkin, Na'. Jhât rèng lakè' kodhu. Tapè èstona senneng. Mangkana dâ' remma, lakè binè' jhâmo jârèya, Cong. Engko' nga' rèya ka ma' nyaèna. Bengko la onjhângan 12 arè. Molè, paghi' lo'-malo'lo'a. Tanto ko' makè kèya bân ma' nyaèna. Dhâddhi kodhu fresh, antemna kodhu kerrep kèya, Na'. Siya antemna kodhu. Buru cintana rè tombu, Na'. Terakhir, duwâna, Cong. Bân mon apolong bân sè binè' duwâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca kajâ. Malè ta' èampongè sètan. Sè binè' dâ' kèya, "Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Mon Anisa Bahar terro rajâ'â ghânjhârânna, patabâr, Pa', ka sè lakè', ngèrèng, Ka', kasokan dâ' remma ghâjâna, Ka'. Ongghuwân, manjheng ta', Ka'? Ollè. Mènabi kasokan ju'-toju', Ka', gaya duduk. Mè' sambi ko'-roko'na, Ka'. Mon ta' katonon bân bir-bibir, jhâ' ngoca' engko' dhâggi' jiyâ. Ollè. Apa napang, Ka'? Apa aghentang, Ka'? Apa nongngep, Ka'? Ada 360 gaya. Engko' andi', Cong, bukun, Cong, kètab, Cong. 360. Dhâddhi, Bapa', Èbhu, mon ghun pèra' agaya nga' jârèya tok, suatu saat akan mengalami kebosanan dalam hidup, biar. Makanya gimana caranya? Harus bervariasi. Engko' 171 gaya la. Kèng ko' sè mangkadhâ ka dâ'enna' bâri' sala gaya, sakè' bâng-kibâng pa' arè ko' ribet. Dâ' iyâ, rè pabânnya' gaya, dâ'. Para hadir, para rabu, du'ana jârèya, Cong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca. Sabâb mon ta' èbâca du'a jiyâ, sètan dhâng-adhâng ngampong, Cong. Mon èampongè sètan, ana' nyitan. Molaè ghi' kènè' ngerrepan pa'-lopa' neng towana. Rajâ sakonè' kotang embu'na èjhuwâl ka sal-pasar. Sala dibâsa, matompesan sertifikat tanana bapa'na. Pelengngen mon la kadhung dhâddhi nyitan ana' rèya. Mangkana mon cè' anu, jiyâ bâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Jiyâ bâca. Mon ta' tao bâ'na kaloppaè dhâggi', mè' pas bân pelengngen. Duh, dâ' remma la, di. Ah, bâca cokop bismillahirrahmanirrahim. Ta' bisa, Kè. Duh, bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ghi' ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ', rus-durus, Pak. Insyaallah, mon la rajâ dhâggi', Pak, lakè' jiyâ dhâddhi sopir bis jurusan Jhâbâ Madhurâ jiyâ, Pak. Bis dâ'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat lagi. Kaulâ sampèyan kabbhi sè hadir mangkèn. Moghâ-moghâ èpasèhat bân Allah. Sè hadir kabbhi mangkèn, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejhekkèna bân Allah. Kaulâ bân sampèyan sè hadir kabbhi neng ka'anto, è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Para hadir, nèka pon pokol 12. Lanjut. Oke. Mon terro andi' ana' sè mapan, na'. Walau misalnya Anda kerja ke mana pun, mè' sèttong sa'at bân ka Malaysia, Singapura, Thailand, otabâ ka Jeddah, ingat, mon Anisa Bahar hamil, pas ngalahèrraghina, sebisa mungkin cuti, na', kembali Anda pulang. Untuk apa? Ana' mon lahèr wa adanin, karena itu adalah penentu keimanan seseorang. Ngaghâliyâng. Tegghu' ana' jiyâ, Mas. Mon la lahèr, rekkep, katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Takbir, na'. Katakan kepada anaknya yang lahir, "Na', Tuhanmu Allah, na'. Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na Allah Pangèranna, Cong. Èbhu'na bâ'na Pangèranna Allah, Cong. Ka kabbhi tatangghâ kobâna rèya, Allah Pangèranna, na'." Katakan. Kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ, mon misal bâdâ è Jakarta, abit, mè' la ta' ngoca' pa' polè, papamu, na', papamu ini. Mè' la ngoca' papa la. Otabâ papimu, na', papimu. Kor sè bâlik, pipamu, na', pipamu. Berarti bâ'na tarètan paralon mon ngajhi kana'. Dâ' iyâ kèya Anisa Bahar. Dhâddhi bâ'na mon misalla, na', ngemban ana' pabânnya' maca shola, mè' landi'an. Ya Rasulullah, salamun alaik. Kosot dâdâna ana'na, ter dâpa' ka Mekkah paghi' bânnya'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Nyepcap aèng mata èbhu, na', èsambhung tang atè ka Rasulullah, na'. Ter dâpa'a bân ka makom Kanjeng Nabi paghi', na'. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Ta' nèng ampet pas aèng mata èbhu deras mengalir. Pas ètegghu' ana'na. Kop-cokop ebhu sè ta' kamegghâna. Lo-malolo ebhu sè ta' dâpa' megghâna, tapi tidak untuk kamu, na'. Pas alonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embun, "Sapa sè patabân bâ'na?" "Yâ, ko' patabân ana', beh, tuting pan, mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ." "Arapa, Lè'?" "Rajâ otang bân ghi' satèya." Pas nangès kèya eppa'na. "Ya Rabbana, ya Rabbana." Pas ghellu', "Betul, na', kata ibumu, na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekkah. Ko' palèng jhâu ghân Suramadu rè bâri'. Èsemprot Covid ko' buru polè ka Madhurâ, na'. Ta' dâpa' ka Juanda kana ko' rè bâri'." Kor pabânnya' du'a nga' rèya, tidurnya anak pastikan akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Shalawat kor bâca, jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik, lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Ètegghu' ana' bân embu'na. Harèdhâng, harèdhâng, harèdhâng. Pas lonca' embana. Panas, panas, panas. Para' èteppor kèlap ghu-lagghu rè la. Sè anyanyi-nyanyi sè ta' patè mendidik. Pas ètegghu' bân embu'na neng pèngghir tasè', hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ajiyâ ana' mola ngajhi. Sè bhendher dâ' remma, zikir. Subhanallah, gitu loh. Kalau ke anak, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Kabbhi bhâreng sabengko, Pak. Allah, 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 ya Allah. Bagus, ana'. Ghulâ ta' onèng maca sholawat, Kè. Jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Iyâ, ta' arapa bahasa Indonesia, makè ta' sholawat. Sè penting mendidik. Apa laguna? Abdullah, gitu ya. Nama ayahnya Aminah, ibundanya. Ta' arapa, mengenalkan keluargana Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal, Pak. Arang-arang dhibi', Sutrisno, bhâi ghuwâ. Jhân tatangghâna ambu, Bu, ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molè sabbhân, jhâ'. Iyâ, mon ta' apal lagu Rhoma Irama bhâi. Tegghu', Pak, lagu Keramat, anan tegghu'. Hai manusia, pategghu'. Hai manusia, tegghu' ana', Cong, bân manossa bân, Cong. Bâ'na bânnè rang-ghârângan, bâ'na. Bâ'na bânnè mosèng, na'. Bâ'na manossa, na'. Hormati ibumu yang melahirkan, dâ' iyâ rowa, pahoso' kon, dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Mon terro ghâmpang rejekkè, ghâbâ, Pak. Ka Bhângkalan, neng lampu mera, lampu mera, perempatan, perempatan. Emban ana' jârèya. Tekka'aghi, Pak, nyanyi. Dialah manusia satu-satunya. Eppa'na neggu' toples bân po-sapo. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Pahalonca' eppa'na. Tin, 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 tin. Insyaallah. Dâri ghu-lagghu sampè' ghâlluwâ, possa' toples bân krenningan jiyâ, Pak. Kèng, na', mon terro ana' sè cerdas, alèm, pènter, ghibâ ka pesantren, na', iyâ. Ghibâ ka ghuru ngajhi, patoro', "Kèyaè, moghâ-moghâ bisa ngajhi bân paham aghâma, Kèyaè." Pas ètemmo mèsalla, iyâ la sè bâ'na, pas èbâghi sujud syukur. Sè wajib macerdas ana' eppa' embu'na dhibi'. Sè wajib mapènter ana' iyâ eppa' embu'na, sè aghâbây kan embiyan. Ma' sala macerdas sè bâghi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Kejjhâ'ân dhibi' embiyan. Tèghâr biru kèyaè morok. Embiyan kala' ko'-roko'an è bengkona. Sala cerdas ana'na, èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan bânnya' kèyaè matè rombongan satèya. Kè Sattar ya' la sèdhâ. Kè Hasan Juda ya' la sèdhâ. Arapa ya ra'-berra' ro mèkkèr. Sèngko' nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng jhâ' lem-mellè bengkona bhâi ètompo'i bengko. Iyâ, mon santrè konana ta'zim luar biasa. Cong, mondhuk, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Mon kol jhâ' ngèco'an, Na'. Mon pas bâ'na ngèco' ètemmo pesantren, sabâ' dimma tang mowa, Na'. Sanajjhân ko' malarat, Na', pantang dimalèng pesantren bâ'na. Tako' mon santrè konana. Ghulâ andi' bhungkana pao è adâ'na masjid. Sampè' sa'-massa' èbhungka, Pa', sèttongnga tadâ' sè èlang. Ghi' masa emba ghulâ nè. Kenapa kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan? Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Kejujurannya luar biasa dhimèn. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pa'. Ma' ler-ler ghâllu sè. Rombongan naè' ka attas pao. Kapètto, kabellu. Pas nyambi bujâ, Pa'. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè tang dhi'. Pas èkarojhâk, ya Allah, ma' ler-meller ghâllu. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en. Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân. Saè kè, colo'na saè bâ'na kongko'. Ma' kèyaèna ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na, bâ. Mon konana, Pa', kèyaè toron ka masjid, dâri masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Kalau dulu. Arapa? Karena sabbhân barokah orientasinya. Maghâmpang kèyaè, pola molaè ka masyarakat èpaghâmpang rejhekkèna bân Allah. Arè mon konan, satèya tadâ' lèngarè. Ghulâ sandal, ghuru. Segghut mon ghu-lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Oh, la cè' korang ajhâr ongghu na'-kana'. Mangkana ghulâ bâri' sè entara ka Pontianak, ka Madhurâ dinna'. Ghulâ 5 arè pon, 12 arè. Pas ngoca' santrè, "Sapa mateppa' tang sandal?" Ghulâ teppa'na toron. 8 taon ko' dhâddhi kèyaè dâ' sè mateppa' tang sandal. Sapa mateppa' satèya rè? Pas bâdâ sè abdhina kèyaè. Dâri dimma bân? Pacarron Situbanda kèyaè. Bagus, tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus, Na', bagus. Berapa taon mondhuk bân? Abdhina santrè anyar, 2 bulân kèyaè. Ya Allah, 2 bulân lem mateppa' sandal santrè kèyaè bân. Sandal kèyaè. Tegghu' bagus, Na'. Ya, iyâ ghulâ. Toron ghulâ. Abâ, ma' becca tang sandal jongko' ngoca'. Ngampong sakejjhâ' ka'dinto ghi' bhuru. Tegghu' cèthagghâ polè. Lalah ta' bagus bân kongko'. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu. Ghu ma' ler-meller ghâllu sè. Sala dâ' iyâ morok èsoghu ghâmpang. Alif, ba, ta, sa. Coba dhâddhi kèyaè sampèyan. Buruk dhibi' ana'na. Wallahi rèpot, Pa'. Makhraj, sa, Na', sa, mon ghi' kènè', sa, ca, sa, ca, ghighirèn, molè rowa, ta' kèra bâli polè, ju. Wallahi berrâ', sot, Na', sot, cot, sot, cot, ambu la, cot malolo colon bân. Nangès ustad bân kèyaè lem-malem adu'aaghi santrè. Ya Allah, pateppa'aghi colon santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colon bhender, ya Allah. Sampè' subuh ta' tèdung. Ra'-para' subuh kèyaè ka tondhu ghâbây kopi dhibi'. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na, Na', nyambung bân ko', Na'. Ènom, Na', sakonè' tang kopina, ter-cerdas bân. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas kè, colon ma' cerdas bân. Engko' mèlo sa'ara malolo, Na'. Rogi malolo si kèyaè. Kalagghuna ètes polè sot, cot, ada. Ngambi' sagellas colo' jiyâ bân cot malolo. Sot, cot. Eto', tot, iku. Baca bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 7 taon, 8 taon, pas pènter ana'. Ngimamin pas bâgâ berkat perjuangan ustad dan para alim sadhâjâ, moghâ-moghâ andi' ana' sè soleh-soleha. Ghulâ saporana ta' bisa melanjutkan lagi. Karna ghulâ ngabâs ma' rèfatan nè'-binè' nèka lèsanna aghellâ', tapè matana maddem. Berarti empèyan pon hidup di dua alam, kèng ta' la ngabâlâ. Iyâlah. Engko' ghi' molèya, yu. Arè berarti mon ghellâ' cè' sakèng berangkat kol 10, ghulâ tembus subuh dâpa'. Mon marèng kol 12, insyaallah persis marè subuh, compo' ghulâ buru dâpa' ka'issa'. Duwâna ghi' terpadâ salamet pagi. Ghulâ andi' tarètan kobâna dinna' rèya. Berapa kali ko' ka dinna' la segghut. Dhâddhi empèyan mon ka Bândâbâsi nyepper la. "Assalamualaikum, Kè Malik." Cè' sennengnga. Kamma kobâna ghi', alhamdulillah. Gayung bersambut. Tarètan, Pak. Sekali ketemu dunya akhirat. Ngaghâli ghi? Jhâ' korban pèssè tatemmo bân kèyaè. Sobung sè ècabisaghi ghi, sapa sè mènta pèssè? Sè pentèng ngèddhing tanang dunya akhirat la. Pokokna paghâghâ ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Salam." Dâ' iyâ. Kobâna, èngghi, toju'. Sini, ke kali beko. Toju', sala toju', masyaallah. Apa, Jong? Roko' cècèr abdhina kèyaè. Berarti para' ngampong roko' kèyaè mon ngajhi la. Ta' arapa rus-durus dhin kèyaè la. Salèkèrè du'ân ta' langkong, barokah, barokah kèyaè. Dâ' emma, nyo'on pamit, patotok, patotok sakalè, paghemmet dâ' sakalè. Lebur nga' rèya-rèya. Moga-moga rajâ manfaat. Pon, saka'ènto bisaos dâri kaulâ. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.